a un nuevo capítulo de la serie Launch en el Aeropuerto. En esta ocasión visitaremos Gran Lounge Elite. Este video será de tu interés si eres una persona que viaja mucho, si te vas a ir de vacaciones o simplemente si ya eres conocedor de estas salas y quieres comparar cuál se adecua más a tus gustos. Y si eres nuevo en este tema de los lounge te voy a explicar. Estas son salas de espera particulares que ofrecen distintas empresas. Puedes esperar ahí tu avión antes de abordar y en tu estancia hay a tu disposición comidas, asientos cómodos, conectores, masajes, baños particulares, etc. Y lo que a mí más me gusta es que son súper cómodas y el ambiente es muy relajado. No se siente la tensión o el estrés de la sala de espera generales. A mí me hacen pasar un rato muy agradable en espera de mi avión. Así que ahora te hablaré en particular de The Grand Lounge Elite, que a partir de este momento se ha vuelto mi favorita. Así que sin más preámbulo, vamos a conocerla. La ubicación de este salón es en Terminal 1, en el Aeropuerto Internacional Benito Juárez de la Ciudad de México. Pasando el área de Duty Free de los filtros de revisión G, baja por las escaleras mecánicas a puerta H y camina unos 15 metros. La entrada se encuentra a la izquierda. El costo de acceso por persona es de 700 pesos mexicanos o 44 dólares americanos. Cada entrada incluye el acceso de dos niños menores de 12 años. La estancia máxima es de 3 horas y existe código de vestimenta. Y no te me espantes, me refiero solamente a que no puedes llegar en traje de baño, semidesnudo, suena gracioso, pero en el aeropuerto hay personas que sí visten así. Y comenzamos nuestra experiencia cuando el asistente nos pidió seleccionar nuestro asiento favorito. Puedes tener un sillón reclinable, sillas o estar en la barra de bebidas. Después nos dieron una toalla húmeda caliente para limpiar nuestras manos. Ahora vente, adorade. acompáñame a explorar a ver qué tal está este lugar. A diferencia de otros lounge a los que hemos ido, este es bastante amplio, se siente limpio y acogedor. También noto que hay bastantes espacios libres, eso hace que no te sientas tan apretado ni tan abochornado. Y hablando de bochornos, también tienen aire acondicionado y ventiladores. Y esta es la última zona, yo la siento más privada, también colocan una pequeña barra de snacks por si no quisieras ir a la principal. Aquí solo encontrarás papas, nachos, galletas, pan, fruta, ensalada, cervezas, refrescos y agua natural. En este pasillo que conecta a la primera y segunda zona, que está llena de jarrones y flores, encontrarás diarios y revistas actuales. Y cerca de la entrada hay un estante, ahí también los puedes localizar. Y ahora pasamos a nuestra parte favorita. A un lado de los diarios encontramos un pequeño buffet. Tienen sopas, ensaladas, fruta, gelatina, pan, cuernitos, tortas, carnes básicas, comida mexicana, etc. Puedes tú directamente tomar algo o pedírselo a uno de los atentos meseros que te recibió. El sazón considero que es bueno, yo le pondría de calificación un 8. La comida no demora mucho en llegar, tarda aproximadamente unos 8 minutitos si el platillo es de la carta y si es del buffet hasta en 3 minutos. Al servicio definitivamente le doy un 9.5, son muy atentos y súper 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 amables. Como te comenté hace un momento, hay un menú digital y aquí encontrarás la comida mexicana, cócteles, bebidas y postres. Yo en este lounge me siento como en casa, Dorade, En lo que estaba recostada en mi asiento, que por cierto era bastante cómodo, llegó el mesero con una mesita auxiliar, colocó mi desayuno, pedí unos molletitos, mi café y mi jugo mientras veía mi serie. La verdad me sentí súper, súper cómoda. También he notado que en otros lounge no tienen asientos reclinables o tendrán a lo mucho tres, pero en este todos son reclinables. Y eso la verdad le da un plus de comodidad a tu experiencia. Y hablando de comodidad, aquí encontrarás dos habitaciones. En una te darán un masaje ya sea para tus pies o tus manos. Y en la segunda habitación te aplican gelish para tus uñas. Y tienen toda una variedad de colores. Todo esto ya viene incluido. Para solicitarlo, desde que llegues al salón, ve con el concierge y le dices que quieres agendar un masaje, el Hellish o ambos, y él te dará un horario disponible para que pases con el personal. La verdad, también, todo esto debo de reconocer que aunque todos los lounges lo tienen, casi la mayoría te cobran extra o siempre, siempre, no sé por qué, están cerrados. Pero aquí no, aquí sí lo encuentras disponible. En esta zona encontrarán las regaderas. Las llaves se solicitan con el concierge. También, ¿qué otras cosas podemos gestionar con el concierge? El estado de tu vuelo. En este salón no tienen pantallas de información respecto al vuelo, pero si le preguntas a él, te dirá en qué sala y a qué hora debes partir. También desde que llegues, reserva con él un carrito de golf. Estos te llevarán a la sala general de abordaje. Pero hay que reservarlos con anticipación porque también salen cada determinado tiempo. Y ahora vamos a conocer los baños. Sé que lo digo muy entusiasmada, pero es que son muy importantes para mí. A mi parecer, estos baños son pequeñitos, pero al menos son tres. Recordemos que en Launch Global Network solamente tienen uno para mujeres. Estos de aquí están limpios y tienen buen diseño. Hay cambiador para bebé, aromatizante, enjuague bucal con sus respectivos vasitos independientes, un espejo largo y lo apruebo porque considero que está en buen estado de todos los aspectos. Bueno, adorade, ¿lo recomiendo o no? Para la buena suerte de este lugar, al día de hoy no lo voy a funar. En primera porque superó mis expectativas. Todo está en orden, procuran tener todo lo que necesitas y la verdad el servicio, comodidad y variedad están súper bien. Costo-calidad mmm, es más caro que otros lounge, pero también tiene detalles que otros salones no le dan importancia. Para mí uno de los mejores en el aeropuerto de la Ciudad de México era el Salón Premier Aeroméxico. Este está en Terminal 2 y considero que es de los mejorcitos de Terminal 2. Pero ahorita mezclando las opciones de Terminal 1 y Terminal 2... Este la verdad tiene más muchosidad que el Salón Premier Aeroméxico. Obvio te repito, cada uno está en una terminal distinta, pero generalizando, este se robó mi corazón. Espero que mantengan esa calidad porque la verdad hace que uno quiera siempre regresar y recomendarlo. Y hemos llegado al final de este video, no olvides suscribirte, darle like y compartirlo, eso me ayudaría muchísimo. Nuevamente quiero agradecerte por compartirme unos minutitos de tu día. Te deseo que Yahvé te llene de bendiciones a manos llenas y que pronto te permita estar de visita en este lugar. No olvides que Dios nos ama a todos y eso te incluye a ti. Te mando muchos besitos. Bye.